Kamatos sana. Makanlah nyo. Halo sana, kali ko lape buruk menuju daerah Bungus sana. Rupanya basobok lah dengan udah-udah yang menjual sate di tepi jalan ko sana. Informasinya risiko sate udah ko lama bana sana dengan porsi yang sabana banyak. Murah loh lah ya. Itu bana nanti cari orang awak sana. Paru ikan murah meriah sana. Ikulah model sana. Kuahnya kental sana. Iko jangan lupa diagih karupuk oh sana. Porsi yo sabana jumbo sana. Jangan lupa diagih bawang sana. Bawang ko lain lo seru sana. Iko lah satu porsi sate yang ada di siko sana. Balanjuang bana sapano piring oh sana. Undi yo ndak salah lidah orang ko di sana. Yo lain lo seru-seru lama-lama sana. Mamanjuan bidang-bidang lidah sana. Iyo raso makan sate bana wak denyo sana. Harus coba pokoknya sana. Kalau ke daerah Bungui, iko model gerobak udah di sana. Ingat sana. Tendanya sana warna merah sana, ndak tenda biru dolah sana. Kemari capek sana. Bagage kemari sana, selamat mencoba.